Here's another video clip for May. Ako na, ti. Oh, ikaw naman na. Ay, na, ti. Awahin ako, ti. Ako na, ti. Saan ba na to? Message lang. You talk and talk in English. Yes, me. Wish you good luck. Bon voyage. We love you. Ikaw, Nay. Message you, Nay. Kato, ti. Kato day, happy birthday, Nay. Good heart. Good heart day mo. Good heart. luck And happy birthday. and happy birthday. I'm good happy, ay. Wish you. Ano to? Good luck, good health. Wish God you. bless you. Eloy, Eloy. Wala, matuman na woman, na-capture ya. Kaya na, oy. Sige, go. Bakit kita pagkukuha din? Willing chip, kay willing chip kan. Ito bang, din Happy diri. birthday, May. Ayaw kalimot, May. Sandal, lagi ka rin yung sandal. Oh, mara, ikaw na Sandal. Size 5. Mara ko din, eh. Size 5 kasi size sa sandal. Ipackage naman to niya, dire. Ba't ka rin bago di ay ka ng brand new? What's your size na yun? Why size, eh? Why size? Kapuya si Sunod Mara na din, eh. Tara na, last message. Ikaw, Niti. Hi. Hello, hello there. Sana na yun, ano natumong rin. Na, uy. Nanay, tanaw si Nanay tabi mo. Bye-bye. Char. Hindi ko kabaw, di ko kabaw mo storya man. Nanay, ay, react Nay. Sorry. Nahilak na nanay, patay. Nahilak na nanay, Tears in heaven, no? I want to say you, I love you. Happy birthday. Hey! For birthday. Mayo, ang pansit ato ba? Ang kalimti ba? Pansit. Ako na magsulong din yun. Magsura. Ti, ang kuna na lang pansiti. Habi na humba. Ay, kalimti ako. Ako na lang pansit. Ngayon mo na lang humba. Iya, ti, wako may sildo, ti. Good luck. Oy, Bagyugiw. First- Nasi Bagyugiw. First Monica. birthday ha, kawa diri ha. Monica, Hey, ti. Mingaw ang live. Apas lang niya midira. Puhon, puhon. Bye. Wala to man na. Love you, mwah. Mwah. Mama day sa mama. Ay, mama. Love you. I love you. I love you. Ngit-ngit Siyempre, kaya. pangit niya. Parang ngit-ngit ka, ti. Hangad. Taas. Ay, yan, anak, yan. Tara yan. Oh. Yan, yan. Anak me. Mana nak? Yan. Anak, go. May? Me. Happy birthday. Happy 25th birthday. Kay 22 pa na siya. Pilay imong edad? 16? Oh, Ay, may ano na. Mag-walk ka na 16 imong sa edad. katuig. Hibaw 16 imong edad. Minor de edad pa ka pagpanguyab din ha. Ayaw panguyab bugarabo ha. Bye. Bon voyage. Bye-bye, Nay. Bye-bye, Nay. Hello, bye-bye. Tupang po, Nay. Bye-bye you. Ano yung tagnawin kita? Bye-bye, ya. Bye-bye, ya. Kaya ako nga isog kayo na. Mura rin kabayo. Ayaw mo pagbiyahe, May. Ato bang po, Dariya. Oh, saan na? Na makita na. Tuya-tuya. Uy, kikaw. Ayaw siya mo pagbiyahe. Oo na. Sige, bye, tutot. Oh, bye, tutot na han. Hi. Bye, ti. Magmata pang mga bata. Mingaw Mingaw ang life mo na diri, ti. Huwag ko ka-chika, ti. Heavy, ti. Ibulan kayo sa Heavy ka, ti. Puti ka kugi mo, no? Sige, bye, tutot. Bye na, eh. Okay, di na masud. Sabi ka Bye. to Sansoy. Bye.